Oke, siapa di sini yang pernah ngalamin tenggorokan tiba-tiba kayak digosok kaktus? Mau nelen sakit, ngomong suara serak, batuk nggak berhenti, pokoknya tersiksa. Eits, sebelum kamu panik dan nyari cara-cara absurd di internet kayak minum air es sambil jungkir balik, dengerin dulu. Ada makanan-makanan super yang bisa bantu radang tenggorokan dan batuk cepat sembuh. Yang pertama, sup hangat, penyembuh yang penuh kasih sayang. Bayangin kamu lagi kedinginan, tenggorokan sakit, terus ada semangkuk sup ayam hangat yang mengepul di depanmu. Wangi kaldunya menyapa hidung. Kuahnya lembut, dan setiap suapan bikin tenggorokan nyaman. Inilah alasan sup ayam sering disebut obat nenek moyang. Selain rasanya yang enak, sup ini bantu mengurangi peradangan, meningkatkan daya tahan tubuh, dan bikin kamu lebih cepat sembuh. Tapi ingat, jangan kepedesan. Kamu lagi sakit, bukan lagi ikut lomba makan cabai. Kedua, madu dan lemon. Duo ajaib yang bikin tenggorokan bahagia. Madu dan lemon itu kayak pasangan sempurna dalam dunia penyembuhan tenggorokan. Madu punya kekuatan antibakteri, sedangkan lemon kaya akan vitamin C yang bisa naikin imun tubuh. Cara makannya gampang. Campurin 1 sendok madu ke air hangat, kasih sedikit perasan lemon, aduk rata, terus minum sambil meresapi kehangatannya. Rasanya enak, efeknya manjur. Tapi jangan terlalu banyak lemon, nanti tenggorokanmu bukannya sembuh, malah jadi konser asam. Ketiga, teh jahe. Minuman hangat yang bikin badan auto nyaman. Kamu pernah ngerasain sensasi minuman yang angetnya tuh sampai ke hati? Nah, itulah teh jahe. Jahe ini bukan sekadar bumbu dapur biasa. Dia punya kekuatan super buat ngeredain peradangan, bikin tenggorokan adem, dan mengusir batuk jauh-jauh. Ambil beberapa irisan jahe, seduh pakai air panas, kasih madu biar makin enak, terus minum selagi hangat. Rasakan sensasi pedas manis yang langsung bikin tenggorokan plong. Tapi jangan kebanyakan jahe, nanti malah tenggorokanmu panas kayak naga. Keempat, oatmeal. Sarapan lembut yang aman di tenggorokan. Kalau lagi sakit, makanan keras itu musuh besar. Makanya, oatmeal bisa jadi pilihan terbaik buat sarapan. Lembut, hangat, penuh serat, dan gampang ditelan. Tambahin pisang atau madu biar makin enak. Tapi jangan goreng dulu oatmealnya ya. Kamu bukan lagi bikin keripik. Kelima, puding dan jelly. Cemilan manis tanpa rasa sakit. Radang tenggorokan bukan berarti kamu nggak boleh ngemil. Tapi ingat, jangan makan gorengan atau keripik. Nanti tenggorokanmu berasa diamplas. Pilih puding atau jelly yang lembut, dingin, dan bikin tenggorokan adem. Ini bukan cuma cemilan enak, tapi juga bisa bantu tenggorokan tetap terhidrasi. Cemilan sehat yang bikin bahagia, ini baru mantap. Keenam, buah yang lembut. Pilih yang nyaman ditelan ya. Buah itu sehat, tapi jangan asal pilih. Kalau kamu makan jeruk atau nanas saat radang tenggorokan, selamat. Kamu baru saja memberikan siksaan tambahan buat dirimu sendiri. Makanya, pilih buah yang lebih lembut kayak pisang, alpukat, atau pepaya. Mudah dikunyah, penuh nutrisi, dan gak bikin tenggorokan perih. Ketujuh, air hangat. Minuman wajib yang gak boleh lupa. Karena gak ada makanan yang sehebat air hangat. Jangan malah minum es atau soda. Bukannya sembuh, malah tenggorokan jadi konser batuk sepanjang malam. Pantangan yang harus kamu hindari. Sekarang, selain makanan penyembuh, ada juga makanan penghancur tenggorokan. Jauhi makanan ini kalau nggak mau sakitnya makin parah. Hindari makanan pedas. Kamu bukan naga, jadi nggak perlu bakar tenggorokan sendiri. Hindari gorengan, minyaknya bikin tenggorokan makin iritasi. Hindari makanan keras, keripik, kacang, atau roti kering. No, tenggorokanmu butuh kasih sayang, bukan tantangan. Hindari minuman dingin dan bersoda. Enak sesaat, tapi setelah itu, tenggorokan langsung ngamuk. Jadi, sekarang kamu udah tahu kan, makanan apa saja yang bisa menyelamatkan tenggorokanmu. Mulai sekarang, jangan nekat makan sembarangan lagi, kalau nggak mau radangnya makin betah. Kalau video ini membantu, jangan lupa share ya ke teman-temanmu yang lagi batuk-batuk di sampingmu.
Subscribe juga channel Rumput Alam buat info kesehatan yang gak ngebosenin. Sampai ketemu di video berikutnya. Tetap sehat, dan jangan lupa minum air hangat.